ubunzima. Ndoda ebetheka yabetheka, yaluza imfuyo, yaluza abantwana, yatshintsha ilanguage yenkosikazi. uJobi wahlala ethuthwini. IBhayibheli ithi ugqa wayo wayekhothwa zizinja. Indoda enemali kodwa wayekhothwa zizinja. Kwizinto zonke azithethileyo uzithethe sebunzimeni. 15 minutes. Akathethanga ubunzima ebunzimeni, uthethe intsikelelo. Alikho ibandla. That means uJobi akathethanga hlupheko, akathethanga silonda, akathethanga ukubhujelwa. Uthethe into afuna uthini uyibona. You shall decree a thing, and it shall be established. Uzawuthetha into yenzeke. Ngoba ke inkosi akubalulekanga xa ungena entweni uthetha into kuyo. Thetha into afuna uyibona. Nyaka ka-2026 asizova ngawo, wona uzova ngathi. Sizawuthetha into sifuna yenzeke. You shall decree a thing. Uzawuthetha into yenzeke. Le nto ufuna uyibona kulo nyaka uzayithetha.